Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Yie zoux liangx zoux ndeic oc. Ih hnoi mienh muoz-doic mbuo buatc yie souv jienv naaiv naaiv, yie daaih nyei ndeic orqc, nyei nqa'haav nqaang naaiv. Mienh muoz-doic mbuo buatc nyei fai oc? Nyei nqa'haav nqaang ndiemh maeng naaiv wuov yie daaih liouh laah ndeic orqc, yie daaih gaeqv liouh laah. Ih zanc mv nzong liouh laah naaiv dongh wuov mba'hnoi ndaangc wuov orqc, yie mv baac ziux bun mienh muoz-doic mangc nyei. Gorngv wuov ih hnyangx naaiv yie zuangx liouh laah maaic nor. Liuz yie zuangx liouh laah daaih naaic, yie gaeqv paaih hnoi orqc, yie gaeqv maaic paaih hnoi. Yietc hnoi maaih deix yie youc gaeqv 10 lo, maaih deix youc gaeqv 20 lo, haiz yiem 10 lo mingh lorz 20 lo deix dorngx naaic, yietc hnoi yie gaeqv mbuo naaic. Liuz yie zuangx daaih mv camv orqc, yie zuangx daaih mv camv, yie gaeqv maaic janx ninh mbuo yaac aengx oix nongc gauh camv naaic. Liuz nor, ih zanc norm clip video nor, yie se aengx daaih zuangx liouh laah orqc, daaih zuangx liouh laah liuz yie se ziux deix baav bun mienh muoz-doic mbuo mangc gaax, mbuo zuangx liouh laah naaic mbuo hnangv haaix nor zuangx. Nor mbuo liouh laah naaic ninh maaih ziex nyungc nyei orqc, maaih deix yaac zuangx nyim, maaih deix yaac zuangx guaengv. Liuz nor ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih mangc yie zorqv liouh laah nyei guaengv daaih zuangx orqc. Mbuo zuangx liouh laah nyei guaengv naaic ninh aengx hlo aengx gauh siepv, ziangh aengx gauh siepv, liuz mbuo aengx duqv maaic aengx gauh siepv orqc. Ih hnoi nor yie se aengx daaih heuc jienv mienh muoz-doic mbuo ziex dauh gan jienv daaih ndeic oc. Mienh muoz-doic aac, gan jienv daaih ndeic oc. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mienh muoz-doic mbuo buatc jienv naaiv benx liouh laah oc. Ih zanc mv liuz dorng wuov huaav naaiv benx liouh laah. Liuz wuov huaav bung ga'hlen naaiv benx fun orqc, fun dongh mba'hnoi yie zuangx wuov. Liuz aengx jiex mingh benx ga'maeqc oc, benx ga'maeqc ndeic. Ih hnoi naaiv nor yie daaih gaeqv hnangv nor, gaeqv ninh nyei wuov nquaah orqc, gaeqv ninh nquaah dorh mingh cepv zuangx. Ih zanc mv nzong naaiv, ih zanc mv liuz naaiv nor, yie zuangx nongc nyim orqc, maaiz liouh laah nyei nyim daaih zuangx. Zuangx cuotv daaih liuz nor, mbuo mv zuqc nongc ninh nyim aqv. Mbuo hnangv nor gaeqv daaih liuz dorh mingh cepv nor, ninh ziouc cuotv cunx cuotv nzungh haic aqv. Mbuo hnangv nor zuangx naaiv, mbuo zuangx mv lauh nor, mbuo ziouc duqv gaeqv maaic aqv oc. Hnangv nor naaiv ninh aengx zuangx gauh siepv. Ih hnoi naaiv yie daaih gaeqv ninh nyei cunx dorh mingh zuangx oc. Yie zuangx naaic, yie zuangx huaav maengx, zuangx i liouc yiem huaav maengx orqc. Naaiv mbuo hnangv nor japv, japv liouh laah nyei nquaah, nongc dongh wuov mv nangc lunx wuov orqc. Gorngv ba'laqc lunx haic nor, ninh nyutc pui ninh za'naaic nqaai aqv. Mbuo zuqc nongc gox deix nyei. Mbuo zuqc ginv gox deix nyei orqc, ginv gox deix dien nyei. Liuz japv ninh dueiv guangc mingh, japv ninh dueiv guangc mingh hnangv nor oc. Hnangv nor liuz dorh mingh cepv. Naaiv gaeqv ziangx liouh laah nyei nquaah za'loh. Gaeqv ziangx daaih, gaeqv ziangx daaih nyutc zungv jorm gau, pui ninh normh nyaux nzengc. Pui normh nyaux nzengc. Ih zanc naaiv yie daaih zuangx aqv. Hnangv nor, zorqv wuov liouh laah hnangv nor naaiv daaih cepv, daaih cepv. Naaiv yietc zungh yie zuangx, wuov yietc bom yie zuangx camv zungh nyei oc. Naaiv nqaai gorngv orqc, ih zanc naaiv, wuov mbuo nyei zih hlaax, zih hlaax aav lamh jomc aqv. Nqaai lungh duqv mbiungc ndau nqaai gorx. Yie zuangx naaiv yie yietc zungh naaiv, yietc bom naaiv yie zuangx camv zungh nyei. Zorqv cepv, cepv camv zungh nyei. Gorngv ninh cuotv camv nor, gorngv ninh cuotv daaih camv nor, mbuo Manc-manc baeng guangc yietc duqv nyei. Ih zanc naaiv nor mbuo zuangx camv nyei bun ninh cuotv ndaangc. Nza'hengx haih cuotv nor mbuo zuqc zuangx camv zungh gorx. Ih zanc naaiv yie longc qaqv nyei zuangx, longc qaqv nyei hnangv nor cetv camv gorx. Ndau nqaai oc, ih zanc naaiv ndau nqaai gorx maiv mbiungc. Gorngv hnangv lungh duih mbiungc gorngv nor mbuo wuov zuangx yietc zungh i zungh hnangv, mv baac ninh daaih cuotv nzengc aqv. Wuov ninh lungh duih mbiungc ndau nyiemz. Ih zanc naaiv ndau nqaai zuqc baqv camv zungh nyei, cetv camv zungh nyei. Hnangv nor. Mienh muoz-doic aac, yie zuangx niu laa ziangx nyei loh. Yie naaiv mingh mv taux haaix nyieqc nor, yie zuangx siang naaiv mv baac gaeqv duqv maaic aqv oc. Mbuo zuangx niu laa, mbuo zorqv niu laa nyei guaengv, zorqv niu laa nyei nquaah daaih cepv. Hnangv nor naaiv ninh cuotv siepv orqc, ninh aengx hlo siepv liuz, mbuo aengx duqv gaeqv maaic siepv oc. Yie gaeqv niu laa maaic naaic, yie gaeqv paaix hnoi orqc, yie gaeqv paaix hnoi. Liuz ih zanc nor yie aengx zuangx camv jaa jienv nor, yie naaiv mingh nor yie aengx duqv niu laa gaeqv gauh camv aqv loh. Ih hitv naaiv, wuov, hmuangx deix aqv, 5 mong aqv oc. 5 norm ziangh hoc aqv, yie daaih gaeqv liuz laah maaic. Janx mbuo nongc liuz laah orqc. Liuz laah naaiv yie gaeqv paaix hnoi hnangv nor. Yie nongc njiuv japv, nongc njiuv japv daaih liuz, mbuo aengx ginv norm yangh haaix, norm mv nzueic haaix mbuo ginv guangc mingh. Gorngv hnangv ninh cuotv biangh aqv nor orqc, ninh cuotv biangh nor mbuo aengx nietv ninh biangh guangc mingh. Gaeqv hec nyei. Gox mv baac hec nyei oc. Naaiv mbuo zuangx daaih liuz mbuo wuov fuqv wuom liuz aengx an buonc hnangv nor hnangv. Da'faanh ninh norm nzueic, ninh norm maeng nzueic nor mbuo daaih maaic duqv. Mbuo daaih gaeqv maaic duqv. Mbuo gaeqv jienv mingh ninh aengx cuotv jienv cunx mingh. Hnangv nor. Hec nyei. Gaeqv yaac hec. Gaeqv nor mbuo zuqc nongc njiuv, nongc nzuqc nor mv yaauc. Nongc njiuv naaiv aengx gauh mbienc, mbuo nongc njiuv hnangv nor japv. Ih zanc liuz laah naaiv yie hnangv nor gaeqv daaih liuz yie nziang maaic benx 1 กิโล 1 กิโล liuz, dorh mingh bun janx, janx mbuo aengx dorh mingh nyatv muonc daaih yietc zeiv yietc zeiv faix nyei zoqc nyei maaic oc. Ih zanc naaiv nqaai gorngv orqc, nqaai gorngv. Ih zanc naaiv ninh mv maaih mbiungc aqv liuz, wuov liouh laanh ninh mbuo janx ninh mbuo haaix dauh youc zuangx aqc orqc. Zuangx aqc liuz mv nangc maaih camv, liouh laanh ninh jaaix. Ih zanc naaiv yie mbuo maaic 1 ki lo, wuov gaeqv da'hnangv nor naaiv 1 ki lo 30 mbaatv oc. Janx-Taiv nyaanh 30 mbaatv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih nyei wuov liouh laanh ndeic ziux bun mienh muoz-doic mangc orqc. Zuangx liouh laanh naaic hnangv haaix nor zuangx, liuz aengx gaeqv liouh laanh maaic naaic hnangv haaix nor gaeqv. Liuz yie ziux dorng nzengc njiec mbu'naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic mbuo maaih dorngx orqc, maaih dorngx maaih ndau wuov haaix nor, daaih seix zuangx liouh laanh maaic mangc gaax oc. Zuangx liouh laanh maaic naaiv aqc, mbuo zuangx yietc nzunc liuz nor, mbuo gaeqv duqv lauh ndaauv ziex hnyangx nyei orqc. Gorngv hnangv mbuo haih gox liouh laanh bun ninh mv dungx gox, mv dungx gox daic nor, mbuo daaih gaeqv mingh yietc liuz aqv orqc. Mbuo daaih duqv gaeqv yietc liuz aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv nor, yie se zoux dorng nzengc njiec mbu'naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih taux yie daaih ndeic, daaih taux yie zoux gong oc.